Halo guys, balik lagi sama gue Andre. Hari ini gue akan melakukan sebuah eksperimen, yaitu gue akan coba nambahin RAM di laptop gue sendiri ya. Ini RAM-nya mereknya Vigen yang platinum. Ini gue beli dengan harga, gue beli Tokopedia, harganya itu 368.000. BTW RAM di laptop gue ini tuh 4 GB, dan ini gue tambahin lagi 4 GB, jadi biar pas 8 GB gitu. Oke, langsung aja kita coba ya. Nih. Oke, kita buka dulu nih RAM-nya. Oke, ini dia. Ini RAM-nya udah dibuka, sekarang kita bongkar laptopnya. Siapin ini ya. Siapin obeng. Oke, ini udah kebuka semua. Sekarang kita coba buka ya. Masih ada satu lagi. Oke guys, ternyata laptop ini tuh di tengah-tengah itu ada ya ginian nih. Ini tuh bisa ini tuh tempat bautnya satu lagi. Bisa sembunyi di sini, lihat. Tuh. Oke, terus pinggiran dibuka pakai kartu ya guys. Pinggiran ini aku pakai kartu BPJS. Oke guys, jadi akhirnya dibukain sama bokap. Nggak bisa gue. Wah, akhirnya. Oke, coba. Itu ada bunyi ya? Bisa nggak tuh ya? Udah, coba. Udah nih? Udah. Tutup lagi? Jangan tutup dulu lah. Masih kayak gini kita jalanin, Bah? Langsung pasang dulu gini. Oh gitu aja? Jangan dibaut dulu. Oke guys, singkat cerita, RAM-nya sudah dipasang dan lagi ditutup lagi bautnya. Terus habis ini kita langsung mau testing RAM-nya. Oke, tadi sudah selesai masang RAM-nya, sekarang kita mau langsung tes apakah berhasil. Oke, ini kita sudah di DXDiag. Kita bisa lihat di sini ya. Oke, RAM-nya sudah 8192 MB, artinya sudah 8 GB RAM-nya. Berarti ini berhasil, guys. Nah, sekarang kita mau coba performanya ya, apakah ngaruh atau enggak untuk main game. Di sini gue cobain tuh main game GTA 5 ya. Oke, sekarang kita sudah masuk ke gamenya. Pakai settingan gue, bisa kalian lihat semuanya tuh medium ya, tapi resolusinya 1600 kali 900. Oke, semuanya normal. Lihat. Oke, lancar banget sih. Coba. Oke, ini oke, jadi kesimpulannya RAM ini berpengaruh ya guys ya. Tadinya tuh gue main di settingan ini nih. Settingan gue tuh tadinya 1000 berapa tadi ya. Ini guys, settingan gue tuh sebelumnya ini 1024 kali 768. Oke, segitu aja video gue kali ini, dan thank you sudah menonton ya.
Have a nice day.